Nah, ini dia teman-teman. Katanya sih di mari nih tempat pembagian minyak goreng gratis. No dia no, ada si Empok sama si Abang. Nah, ini juga nih. Nih si Empok, Pok. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini Aye kagak nyari ondel-ondel teman-teman, tapi Aye jalan-jalan ke pasar malam. Buh, seru bener dah. Tapi kok pasar malamnya sepi bener? Ngapa tuh ye? Lihat aja nih teman-teman videonya. Nah teman-teman, Aye sekarang lagi ada di pasar malam nih teman-teman. No lihat no teman-teman, wih mantep ye. Ada kincir-kincir nih teman-teman nih. Siapa yang berani naik ginian nih? Yang udah pernah naik beginian tunjuk tangan. Kagak kelihatan juga ya teman-teman. No kita lihat sebelah sana dulu nyok ya teman-teman nyok. No di belah sono ada mobil-mobilan. Tapi kagak ada yang naik nih. Aye pengen naik ngeri jebol teman-teman. No, di sono ada helikopter teman-teman. Terus ada biang lala. No dia. Nah, di sini ada apa nih teman-teman nih? Di pasar malam ini rada komplitan dikit dah. Tuh, ada perahu-perahuan teman-teman. Tuh lihat, wih seru bener kayaknya ya. Kalau air nyemplung nih, waduh bahaya nanti airnya tumplek. No, di pojokan ada istana boneka teman-teman. Nah, siapa yang pernah naik kuda-kudaan nih teman-teman? Nih resep bener dah nih bisa muter-muter. Tapi kok ada yang aneh ya? Oh, biasanya pasar malam kan rame. Ini ngapain sepi bener ya? Aduh, padahal mah Aye pengen ngeliat nih kalau pasar malam biasanya rame. Noh, yang ngantri tiket aja kagak ada nih. Tuh, padahal diputerin juga. Pada kemana sih ini orang-orang? Aduh. Bang, ini ngapain pasar malam sepi bener sih bang? Iya nih Baron nih. Ono gara-garanya no di sebelah sono ada yang bagi-bagi minyak goreng gratis. Lah tau sendiri pan sekarang minyak goreng langka. Oh, yang bener bang. Iya, katanya mah di sono ada yang bagi-bagiin gratis minyak goreng. Lah emang Bang Baron kagak tahu. Loh, yang bener? Iya benar. Ya udah, ayo ke sono dulu deh bang. Iya dah, sono ngantri dah. Aduh, ayo mah kagak sanggup dah. Mendingan kagak usah goreng ayo mah. Ngantrinya panjang banget. Oh, nggak apa-apa dah. Oh, buat si Po Jamila ini. Aduh, dari kemarin masa ayo makan tempe direbus, tahu direbus. Oh, saking kagak ada minyak goreng. Ya udah bang ya, ayo ke sana dulu ya bang ya. Ya udah dah, iya. A few moments later. Nah, ini dia teman-teman. Katanya sih di mari nih tempat pembagian minyak goreng gratis. No dia no, ada si Empok sama si Abang. Nah, ini juga nih. Nih si Empok, Pok. Halo. Lah Empok kenapa nangis, Pok? Loh, katanya di mari ke pembagian minyak goreng gratis. Empok kenapa nangis? Jangan sedih, Po. Aye juga pengen ngantri nih, tenang aja. Ah, bukan begitu, Bang. Dia nangis itu gara-gara oh no, udah ngantri dari beduk subuh ya. Dapat minyak gorengnya begono no. Tanya dia sama si Abang. No, gara-gara Abang emang. Oh, si Abang. Bang, kenapa pada nangis, Bang? Oh. Si Abang gimana sih ditanyain? Oh, tanya apa aja nih? Tanya empok dah pokoknya. Aye kagak mau ngomong. Nah, pan udah aye bilang kagak usah ngeliat-ngeliat berita hoak. Pembagian minyak goreng gratis sih gratis, tapi lihat aja no yang dibagiin minyak goreng kayak gimana. No, kan dikerjain, di prank. Aduh abang. Kesianan bener nih ondel-ondel di prank, kagak taunya dikasih minyak goreng bekas Indomie. Aye mah ogah, untung aye belum ngantri.